Уус Алдан улууһун Хоро нэһилиэгин ыччаты спортка угуйар спортивнай саалата көҥүл тустууга Россия спордун үтүөлээх маастарын Виктор Лебедев аатын сүгэр. Бу күннэргэ Виктор Лебедев Уус Алдаҥҥа тахсан, бу саалаҕа оҕо спордун сайыннарыыга кылаатын киллэрэн, тустуу көбүөрүн бэлэх уунна. Сиһилии кэлэр материалга. Көҥүл тустууга Россия спордун үтүөлээх маастара Виктор Лебедев Хоро нэһилиэгин кэнчээри ыччатыгар тустуу курдук күүһү-уоҕу, сыраны-сылбаны ирдиир саха норуотун бастыҥ спордун көҕүлүүр инниттэн тустуу көбүөрүн бэлэх уунна. Главное, чтобы там вышли у нас чемпиона в этом, чемпиона мира, чемпиона Европы, Олимпийских игр. Хотелось бы, я буду счастлив. У Солдана всегда хорошие были борцы, поэтому я думаю, еще отсюда выйдут хорошие спортсмены. Биллэн турар, бу олус улахан суолталаах бэлэх. Мантан тирэҕирэн чөл олоҕу өрө туппут эт-хаан өттүнэн сайдыбыт, кыахтаах саха саарыннара үүнэн тахсалларыгар кыах биэрэр. Онтон тустуу сулуһа Виктор Лебедев бэйэтинэн кэлэн ситиһиилэргэ кынаттыыр баҕа санаатын сайа эппитэ, кэлэр көлүөнэ тустууктары кыайыыга ситиһиигэ кынаттыыр. Биһиэхэ бу нэһилиэктэргэ тыа сирин олохтоохторо маннык спортивнай инвентарь осынан тиийбэт. Оттон бу мааттан тирэҕирэн эмиэ өссө сайдыы баар буолуоҕа, өссө эбии тренер үлэһит штат көрүллэн тренер үлэтэ көһүннэҕинэ өссө оттон көстөн иһиэ диэн. Бачча кэлэн биэрбит ааттаах-суоллаах тустууга оҕолор таах ыыппатылар. Саҥа тэлгэммит көбүөргэ тутуһан, хабыһан көрөн, кэскиллээх сүбэлэри ылан, астынан тарҕастылар. Ольга Шепелева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.